Bikin obat batuk alami yang nggak mungkin ditolak anak. Pertama, kita kupas dulu satu buah pir. Kalian bisa pakai pirnya satu buah atau dua buah, tergantung banyak air yang kalian pakai. Kemudian kalian bisa potong buah pirnya, boleh seperti aku seperti itu atau boleh lebih kecil lagi ya biar cepat matang. Nah, kemudian aku tambahkan di sini goji berry. Goji berry-nya disesuaikan aja dengan keinginan kalian atau bisa pakai 1 atau 2 sendok ya. Setelah itu kita aduk-aduk goji berry-nya sambil kita nyalakan api kompornya. Nah, ini kita diamkan dulu, kita tutup selama beberapa menit sampai warnanya agak berubah kecoklatan seperti ini. Kalau sudah, kita bisa tunggu sampai buah pirnya melunak. Oke, kalau dirasa buah pirnya sudah lunak, kita bisa ambil buat cobain rasanya. Kalau kalian cobain terus kurang manis, kalian bisa tambahkan madu atau lain kali kalau buat kalian bisa tambahkan buah pirnya. Nah, ini karena aku cuma pakai 1 pir, jadi rasanya kurang manis. Oke, ini Hilya lagi coba dan ternyata dia lumayan suka, walaupun katanya kurang manis. Nah, ini suami aku juga nyobain dan kata dia rasanya kayak kuah kolak pisang gitu ya. Silakan dicoba.